Hello everyone, welcome to my vlog. Okay, bye tong norong. I hope norong kaham na tong na hanai kini kung ma din ni pore hanai haya ni vlog phai tong phiro. Ke kisi sa jora man mani wang kisa hanu video ti sanya ka on nature ang no asuk nai thong no kuine. Chumui nai thong mani satung ko prama. Tini muya sakhe mai samane thok so kapura. Alu bajar, lebu, pakai pias, muya bay, mangsa, cakai, muya kodok teh muy fina tongko, red kai tong. Oke, bahan. Tabuk ke sini di rok pai bai kyang ke sarik bu ungkang ke sang tabuk thangai tonggo. Ekdom tam hanai satung tung go waisa kisa saklom waisa amte hemang haipano belai taya dengjak ekdom je kipano jagao sogoi ke sungu no sogoi ke sunga ba haileng suka pura dini marke tuino kango pura marang suka leng mani ke sung tabok thangnai direct bisal gora hingke chung tabok bisal gora sok paikha chung tabok gari nasini tongo ayang sunamura ni hoite sini gari phai tongo amo bai thangnai ayang gote kaisa sini team tongo amon bagai hingke kongma din pore char chamani thok sokha pura asake mosok olom khe chamani ekdom thok sokha markhe Omoke amra bai jolpai muke snamjak chanani bagui ekdom ready ingjak thoknai motini le markhe